Bon, e ta asina na su lugá, mi a bai na mi ta bisa Huchada bai kumpra un boli kashupete i un refresko Coca Cola. Ora mi ta sali pafó di e establesimentu, mi ta drenta mi outo pa start mi outo pa mi bai. Mi ta haña un kabayero ku nos konosé na komunidat ku yama Jeffrey Schuilenburg, un eks duanero. E ta awor aki ter beschikking di minister, ku ta minister Danke Oduber. E ta un koordinador di minister Danke Oduber. A disidí di bin puntra mi kon mi yama sinku biaha. E no rekonosé mi. Dado momento mi disi kiko ta bo problema. El a disidí, mi a disidí bafia e outo pa mi wak ta ki su problema ta. Anto disidí, el a disidí di manda un bokete mi direkshon i lo a tòsh mi kara. Unda mi tin un operashon pa basta pisá ku mi a hasi dos aña pasá. I el a disidí di dal mi den mi kara i mare un kobarde a kore denter su outo bai. Despues mi a disidí pa mi bai direkshon Shaba pa mi entregá un keho ofisial. Nan a bisa mi ku mi mester bai Santa Cruz. Pero na meantime, ora mi tabata direkshon pa bai Shaba, e kabiero Schuilenburg aki a sigui mi tras i dado momento mi a bolbe para mi a puntra kiko ta su problema. El a kita kamisa, mi a saka potret di dje i mi a manda esaki pa Speed Andrade. Dado momento mi a disidí ora mi a bai Shaba nan a manda mi Santa Cruz, mi a disidí bai Santa Cruz. M'a entregá un keho ofisial, mi a bai hospital, m'a haña un rapòrt ofisial i mañan esaki lo wòrdu entregá na reshèrshi na Santa Cruz i nos ke mira ku ki midí awor ki outoridat ta bai midi si nos ta bai tin hustisia ariba e pais aki pasobra premirá ku poko simannan luna pasá el a bai entregá keho ofisial kontra señor Williams. Ku ta di lider di partido Pueblo Libre, lider di nos, i awe nos ta bai wak mañan den ki direkshon nos ta bayendo si tin hustisia den pais ku yama Aruba. Ora bo ta bai. Awo ora el a dal bo, kiko bo mes a hasi? Bo no a proba reagir bek pa asina defende bo mes òf bo a gewoon tuma tur kos trankilo? Mi a tuma na papia di tur kos trankilo pasobra mi konosé mi mes bon. Si mi no mester a dale bek, mi lo haña ami sera na Santa Cruz awe nochi y señor Schuilenburg lo ta ta canando liber mes cu nada un pasa. Mira. Awor kico bo mes lo ta desea pa autoridad haci y e instancianan concerni? Bon, mi ta kere e ta na su luga, ba mi ba midi cu el a midi cu su midi, el a dicidi di tuma ley den su man y mi ta kere autoridad mester bay haci su trabao awor aki di bay detene Schuilenburg. i wak ta ki direkshon e ker a bai i kiko su intenshon tabata ta. Pasobra dado momento mi ta bisa un persona ku no ta mishi ku bo, bo por a koba mi mama di tur sorte angulo, bo konosé mi mama, bo a koba mi mama i dado momento mi ta puntra ki direkshon mas bo ker a bai, bo a disidí hisa man, bo a dami un bokete, anto nos ta hendenan ku ta wanta sla, pero ora nos duna sla bèk, E kos ta bai draai otro forma ku ami ta bai haña mi será, anto e meneer ke ta kana nos libertad. Pero awor ke nos a bai wak ki hustis ta bai hasi pa mañan, pa nos wak si detenshon ta bai kai òf no, pasobra si no tin hustisia pa señor ta haset, anto nos mes mester bai kohe hustisia den nos man. Anto e direkshon aki mi ta manda un palabra na hustisia, na Openbare Ministerie, pa nan hasi nan trabou, nan trabou na ere geweten. Pasobra nos tur tin libertad di expresion, ora nos ta papia na radio y ora nos ta cana den comunidad cu yama Aruba. Mi ta kere, si bo ta tuma ley den bo man, anto bo ta un cobarde, bai den bo auto, bai core bai, anto dado momento bo ta sigui mi tras atrobe, bo ke problema, anto mi ta kere bo cabes no por ta 100%. Pasobra mi a mira tambe cu bo ta bai ta mare droga bo tabata ta, un persona cu ta droga tur dia. I saki ta deha seta papia. E por bai korte unda ke ta. E hasi su test di droga antes di mustra pueblo ke no ta drogá. Pasobra un hende ku ta puntra bo sinku bia bo nòmber anto bo no ta rekonosé, sorry, bo ta hopi fout pasobra mayoria di hendenan konosé mi ku mi a bai riba vários listan di partido i mi ta kere bo mester tin un rèspèt pa un teken mas bieu ku bo. Hendenan di edat bo tin un tiki mas rèspèt p'e. Si bo no tin rèspèt anto mi ta kere na su lugá. Bo mester wak ki direkshon bo ta bini. Bo ta un konedor di minister. Bo ta sinta den bestuurskantoor tur dia. Awe mi ta kere bo mester tabata den bo ora di trabou, un or. Bo ta ta bisti den un sportbroekje ku un t-shirt, anto bo no ta trahando anto. Bo ta kana buska problema riba kaya. Mi ta spera ku tin hustisia, mi amigo.